Makudang-kudang program unggulan sampun kamedalang Gubernur Bali Made Mangku Pastika, sakadi program kesehatan wiadin pertanian Simantri. Made Mangku Pastika mapakeling majeng krama Bali mangda setata nangiang pertanian ring Bali. Gubernur Bali Made Mangku Pastika maosang, salami munggah pinaka murdaning jagat Bali, makudang-kudang program sampun kautsahayang sajeroning ngicén kasukertan ring krama Bali. Program-program punika sakadi program kesehatan, pendidikan, wiadin pertanian malarapan Simantri. Nanging ring selanturipun sané patut kalaksanayang wantah nangiang kayun para petani Bali. Petani Bali punika boya tios para yowana Bali sané jagi nami tetamian budaya agraris. Banget pangaptinnyané mangda sayan akéh wénten petani muda sané kaaptiang prasida nglimbakang potensi pertanian ring Bali. Made Mangku Pastika taler ngélingang krama pamekas petani Bali prasida mandiri ri sajeroning midabdabin widang pertanian. Kebayang ada Simantri kayak sekarang. Ya, dari segi pertanian. Iya. Hanya saya berpikir gimana caranya petani orang Bali ini mau bertani. Semua orang cerita bahwa budaya Bali itu basisnya agraris. Kan begitu. Ini mulainya dari pariwisata. Pariwisata, pariwisata budaya. Budaya itu dari agraris. Agraris kan artinya pertanian. Sementara pertanian sudah ditinggal. Siapa yang mau bertani? Turun, generasi petani turun, krisis ini bagaimana? Bukan turun sedikit, banyak. Krisis, ya. Sekarang, iya, yang tua-tua itu. Jadi petani kita sekarang rata-rata di atas 50 tahun. Di atas 50 tahun. Sekarang caranya gimana? Harus ada insentif. Ya. Itulah, kebetulan saya lihat ada contoh di Sepang gitu. Tapi Kementerian Pertanian yang bikin itu. Dia sapi ya, kambing. Kambing apa namanya itu, etawa. Ring panguntat kapamucukannyané, Made Mangku Pastika ngélingang majeng krama Bali, mangda setata nyaga karumaketan, sagilik saguluk masemeton. Desak Aryani miwah